Hai, hari ini kita ke air terjun yang berada di Desa Batu Lantang. Ini hari manis Kuningan, jadi pagi-pagi kita akan menikmati air terjun yang ada di Desa Batu Lantang, Kabupaten Badung. Oke, kita berada di lapangan Desa Batu Lantang. Ini ada Gus Praba dengan gaya rambut dan rompinya yang keren. Ada Yugita, terus ada Gus Pram, Gus Dip, dan sopir baru kita ada Yuipa. Oke, kita mulai perjalanan dari sini menuju air terjun Batu Lantang. Oke, kita mulai dari perjalanan tanah di beton nih dalamnya. Jalan beton kita lewati. Ada bau babi katanya Gus Praba. Ini ada balai ya, balai sebak. Udah. Ya. Ada Ibu. Udah, tarik. Oke. Kita start lagi berjalan kali ini tanpa anak tangga. Jadi kita sudah mulai kecapean. Oh, ini jalur-jalur juga ada ini. Ya. Ini jalur juga nih. Jalan-jalan. Ada penampakan di sana, sesuatu penampakan. Ada dua penunggunya. Ada dua penunggu, kita lihat apakah gerangan ini. Apakah gerang apa-apa? Nggak boleh. Harus berbicara yang santun, yang sopan. Banyak motor dia dua. Perjalanan di bawah kopi ya, di bawah dia tapi kebun kopi. Rombongan rindang sekali, rindang dan sejuk coy. Ini panen coklat baru aja, sepertinya habis dipanen ini coklatnya ya. Perjalanan tadi ternyata menuju bendungan Petang, ini kita ngulang lagi ya. Oke. Motor KLX masih bisa untuk mendapatkan air terjun di Batu Lantang ini. Kita kembali balik nih. Oke. Oke. Air terjunnya sudah kelihatan. Wow. Sip. Sudah sampai mereka di air terjun Batu Lantang. Jalannya seru. Wow. Mandi. Wow. Oke, ini rombongannya. Hati-hati, woi. Hati-hati, woi. Mang Edul. Hati-hati, Mang Edul. Hati-hati, kita udah sampai. Airnya jernih. Wow, keren. Air terjunnya.
Oke, gosip sudah sampai. Lepas sandal Gus, pelan-pelan Gus Dip. Buka cek celana. Buka celana satu. Dah, baju buka. Ya, enggak apa biar enggak basah. Ini buka lah Noy. Nebusan aja. Kita ngubah basah-basahan. Ngabo ganti. Ngabo ganti. Hai, saya berada di air terjun Desa Batulantang. Air terjun ini masih tersembunyi ya, jadi masih belum banyak orang yang tahu. Air terjunnya cukup bagus ya, pemandangan di sekitarnya yang sangat menawan. Katanya beberapa turis sudah mulai datang ke sini dan hari ini kita berkeluarga kami berkeluarga datang ke air terjun ini. Anak-anak pada main mereka asik main bikin batu. Ada Yupa, ada Yudita, Gus Praba, Gus Pram dan Gus Dip ikut di sana menikmati indahnya alaminya air terjun di Desa Batulantang. Oke, sudah jam 11. Kita akan balik pamit dari air terjun Batulantang. Oke, rombongan dah semua siap untuk balik. Oke. Oke, sampai ketemu di air terjun yang lain lagi. Perjalanan pulang mendaki menaik. Kalau tadi kita turun, sekarang kita menaik. Akhirnya kita sampai juga di air terjun Batulantang. Oke, kita pulang dulu.